gita ong·gen. Haleluya. English-o bilongen name sea, English-o, ia English translation-o iano indake agana, "Therefore, this is what the Lord says," ine. Isol indake agana, "If you repent, I will restore you, that you may serve me. If you utter worthy, not worthless word, you will be my spokesman." Haleluya. Isolni kattao tale aganenga, na·simangde angni spokesman ong·gen inemna. Na·simang angni ku·sik ong·gen. Anga jeko aganna gita am·enga, anga nangchi agangen ine aganenga. Haleluya. Da·ode, an·ching da·al salo, da·al pringo, ka·saani gimin skie ra·aha, ka·saani gimin sastrora maiko agana, Gitel Jisu agana, gital ge·etaniko na·simangna on·a, anga je dake na·simangna ka·saaha, na·simangba saksa sakgipinna ka·sagrikbo inemna, an·chingna Gitel ge·etangaha. An·ching saksa sakgipinna ka·sagrikna gita nanga, uni gimin da·si chanchiaha. Da·ode iano an·chingara Gitelna ka·saani gimin, Gitel iano an·chingna ku·rachakenga, an·chingara Gitelni spokesperson ba uni ku·sik gita ong·genna. Uni gimin da·o an·ching facts-ko an·ching check ka·na mo. An·ching spokesperson ong·ode, an·chingara maichi katta agana? Hai aganko maichi katta agana? Ku·sikchi mo. Aro ku·sikni ning·ao mai donga? Sre donga. Da·ode ia sreni gimin an·ching chanchichengna ne. Jakob odhai 3-ko hai an·ching badalna. Jakob odhai 3. Iano indake sea, uandake sreba be·enni bak chongipa ong·a, aro dal·arangko gaora de·ana. It makes great boast ine English-o agana. Nibo, mairong pil·e chona wa·al, maikai dal·a buringko kama? Sreba wa·al ong·a. It is a fire, a world of evil ine agana. Aro an·chingni be·enni bakrangni gisepo dongimin toromi ong·gijani a·gilsak ua be·en gimikko simtekata. It corrupts whole person ine agana. Aro atchiani chakkako kamata. It set the course of life ine agana. Aro an·tangan norokni kamako man·a. Pilak matburungrangan aro do·orang malgiparang aro sagalo donggiparangni gisiko mandeni gisikchi bamata aro bamataha. Indiba sre pilak mande bamatna amja, ua tomtomgija, namgija, signini bisi gapa, uachi an·ching Gitel aro Pako mitela, aro uachin Isolni jagring gita dakgimin mandeko sao on·a. Jakob odhai 3 pod 5-oni 9-ona anga poraiataha. Da·o iako an·ching name nigenchim ong·ode, an·chingni ku·sik, an·chingni sreko, an·ching baditan rakkina gita nanga. Isolni kattao aganenga, an·ching an·tangtangni sreko bamatna da·ona kingking man·kujana. Aro anga chanchia, ong·chongmota. An·ching ia srechin Isolko mande ra·enga. Aro ia srechin an·ching saokoba on·enga. Unasa anga da·sio aganengachim, ka·sao mai dakgipa ingredients-ko an·ching on·na gita nanga. Je ka·saani an·chingo donggenchim ong·ode ua bilongen chu·gipa, togipa ong·gen. Uni gimin da·sio an·ching pringo an·ching chanchiaha, da·si salgimik uko chanchijok. Da·ode ianode maiko aganenga, uni gimin ia an·chingni ku·sikko an·ching mai dake simsakna gita nanga, uko an·ching niangna. Ia sreni paprangara maia, ia sreoni mai namgijarang ong·kata, uarangko an·ching kan·dike chanchiangna. Da·ode sreni paprangko an·ching niangna. Ephesians-rangna odhai 5 pod 4. Ephesians-rangna odhai 5 pod 4-o minggniko iano sea. Bolbola aro agan chol·eta, English-chi agangenchim ong·ode foolish talk ba coarse joking. An·ching Isolni dedrangrang ong·emna, an·ching da·ona kingking foolish talk ba English-chi agangenchim ong·ode, bolbole rogenchim ong·ode, an·ching an·chingni srechi an·ching papko dakenga. An·ching agan chol·ate ba coarse joking, joke ka·e roan, setagija, maiba agan chol·ate, maiba agan chol·etarangko an·ching dakenchim ong·ode, an·ching srechi an·ching pap dakenga ine Isolni kattao aganenga. Ephesians-rangna odhai 4 pod 25. Ianoara tol·ako agana. An·ching ia ku·sikchi tol·ako an·ching jakkalgenchimode, ba an·ching tol·e agangenchimode, an·ching an·chingni srechi an·ching papko dakenga. Uni ja·mano 2 Timothy-rangna odhai 2 pod 16. Iano godless chatter-ni gimin agana. Marang gnanggipa bol·bola. Marang gnanggipa bol·bola non anga iako dokpataljawa indiba anga bebe ra·a, na·simang gimikan ma·sia. Mai dakgipa kattarangko marang gnanggipa bol·bola minga. Uni ja·mano Mati odhai 7 pod 1-o an·chingna aganenga, gipinko bichal ka·ani gimin iano agana. An·chingko Gitel Jisu agana, sakgipinko bichal ka·nabe. Aro iachira an·ching maichi an·chingara bichal ka·a, an·chingni srechi. Uni ja·mano Mati odhai 12 pod 36. Iano careless word ba ong·gija ba simsakgijagipa kattarangko, an·chingni ku·sikoni ong·katgipa kattarangko iano aganaha. Aro Philippians-rangna odhai 2 pod 14-o complaining ka·ani gimin, ba mitu mitu aganani gimin, iano aganaha. Anga ia mingsni point-ko sandio, ia mingsni, angni ia srechiara mai dakgipa paprang ong·katna gita man·a, uko angni sandion ia mingsni point-ko man·a. Aro iako an·ching angni ka·sara nogipa jonggiparang na·simang chanchiate nibo. Nang·ni ku·sikoni iarang ong·katama ong·katja? Ong·katgenchim ong·ode na·a nang·ni srechi papko dakenga aro na·a ka·sagipa mande ong·ja. An·chingko Gitel Jisu agana, anga jedake na·simangna ka·saa, anga jedake na·simangna ka·saa, na·simangba saksa sakgipinko ka·sagrikbo inemna agana. Aro ka·sagrikgenchim ong·ode, ia da·o mingsni agangipa bol·bolani, agan chol·etani, tol·ani, marang gnanggipa kattarangko, gipinko bichal ka·gipa kattarangko, aro simsakgija ong·gija kattarangko, aro mitu mitu inarangko an·chingni ku·sikoni an·ching jakkalna gita nangja. Amen. Ia dakgipa kattarangko mitu mitu agangenchim ong·ode, na·a da·ona kingkingan Kristoko ra·chake mingnaban, an·tangko Kristian ine mingna, na·a tol·gipa ong·genchim ong·a, na·a ku·sikoni tol·e agangipa ong·genchim ong·ode, na·a Jisu Kristoko ma·sikuja. Maina an·chingni Jisu Kristode mamung saloban tol·ja. Na·a Sastroko poraibo, Mati, Mark, Luk, Johan, bano Gitel Jisuara an·tangni sninggiparang baksa bal·eke roa, ba bol·bola, ba tol·a, ba simsakgija kattarangko agana, mitu mitu agana, dongja. An·ching Gitel Jisuko ja·rikgiparang ong·a, an·ching Kristian bimingko ra·e janggi tanggiparang ong·a. Aro Gitel Jisuko ja·rikgiparang ong·ani gimin an·chingko Kristian ine agana. Aro Gitel Jisuara an·chingna maiko ge·etanga da·si pringon an·ching knaaha. An·ching ka·sagrikna gita nanga. Aro ka·sagrikode an·chingara da·o Jeremia odhai 15 pod 19 agana, an·chingara Isolni ku·sik gita ong·ana. Amen. Unasa ia ku·sikde ramram ong·ja. An·ching ia ku·sikchi blessing-ko on·na gita nanga. Ia ku·sikchi Sastroo mingsni donga. Sreni paprangni biteko an·ching nigenchim ong·ode, hai an·ching niatna, Chanani odhai 12 pod 10. Chanani odhai 12 pod 9 aro 10. Ianora maiko nika, Jehovani ka·o nangani, aro jensalo Jehova Aron aro Mariamko, Moseni abitang adatangko ka·o nangaha bia. Moseni gimin, mitu mitu aganani gimin, complain ka·ani gimin, Isolara ka·o nangaha. Aro Isol ka·o nangani gimin mai ong·ahana, Mariamara ua somoion joljol konchiko man·ahana. Nibo, an·ching Isolde an·tangni mandeko bilongen mande ra·a. Haleluya. Isolni kattao agana, 1 Samuel odhai 2 gita nikenga, angko mande ra·gipako anga mande ra·a ine Gitel agana. Haleluya. Anga pangnan angni nogipa jonggiparangko iako agana. Na·a ia a·gilsako chu·sokgipa mande ong·na sikgenchim ong·ode, na·a Isolko mande ra·bo. Aro Isolko mande ra·genchim ong·ode, Isol nang·ko mande ra·gen. Haleluya. Praise the Lord. Ramram katta ong·ja, je Isolan angko nang·ko ia a·gilsak gimikkon ong·ataha. Ua Isol agana. Na·a Isolko mande ra·genchim ong·ode Isol nang·ko mande ra·genna. Amen. Sawa an·chingara ramram manderangsa, da·si an·chingni nogiparang ring·engachim, chroke mesokengachim, aro ua gitora maiko aganengachim, "I was nothing." Angade darangba ong·jachim, angade zero-sachim, inemna agana. An·chingde beben darangba ong·ja, an·chingde zero-sa an·chingde. Indiba Isol aganenga, ia zero mande, ia papi manderang, ia mamungna choligijagipa manderang. Jensalo Isolko mande ra·a, Isol uko mande ra·gen aro an·tangni ku·sik dakgen. Hallelujah. Praise the Lord. Isolna rake jakpatna man·genma? Uni ja·mano sreni paprangni biteko an·ching nigenchimode, Mati odhai 5 pod 37-ko an·ching poraigenchimode an·ching nikna gita man·gen. Anga iako gimikko poraiatjawa, na·simangna kali point-rangkosan on·enga, seemingna ja·manchi nina gita na·simang man·gen. Mati odhai 5 pod 37. Let your yes be yes, no be no ine agana. Nang·ni yes inode yes ong·china, no inode no ong·china. Una agre gipin ong·katgipa kattarangde maiana, uade namgijagipaonisa ong·a inemna iano agana. Uni ja·mano next point-ara Mati odhai 5 pod 5. Premature death. Mati odhai 5-o mai ong·a, ia golpoko gimikan ma·sia, Ananias aro bini jikgipani gimin. Tol·a bisong ku·sikchi. Dakmika, aro uni biteara mai joljol unon sijolana. Aiao inmanpila, indakgipa Isol an·chingni, jeko Isolni manderangko tol·e aganon siako an·ching sastro nikna gita man·a. Uni ja·mano 2 Timotirangna odhai 2 pod 16-ko an·ching nigenchim ong·ode, bamgijana batroroani, more godliness-ko an·ching nikgen. Jensalo an·ching ku·sikoni namgijarangko agangen, inditan Isol ong·gijani, namgijani batroroa. Mati odhai 12 pod 36-o dake agana. Accounting on Judgment Day. Nang·ni ku·sikoni mai kattako na·a aganenga. Na·a mondolini mande ong·naba gnang. Na·a giljao re·gipa ong·naba gnang. Na·a hallelujah, praise the Lord ingipa ong·naba gnang. Indiba mingsako gisik ra·bo. Iano Mati odhai 12 pod 36-o jeko agana. Pilak mingsa katta, je mai katta nang·ni ku·sikoni jokenga, ua katta gimikna salsao na·a account on·na gita nanggenna. Iano Mati odhai 12 pod 36-o agana, bichangni salo na·a aganna gita nanggenna. Bilongen kenani ong·a. Uni gimin an·ching ku·sikoni maiko an·ching jokenga, bilongen simsakna gita nanga. Uni ja·mano Parape odhai 21 pod 8-o agana, ia tol·giparangna biap dongana, aro ua biapara mai, wa·alni wario bon·kame uko so·gen inemna agana. Da·o jerangan an·tangni ku·sikko dingtangatna sikja, an·tangni sreko namatna gita sikja, bon·kamanide bilongen kenbeani aro namgijani ong·a, ong·gen, uni giminsa simsakna gita nanga. Indide, an·chingni ku·sikonide, an·chingni sreara mai dakgipa ong·na gita nanga, mai dakgipa sreko Isolara namnika, ukoban an·ching nina. Unoban mingsni point-ko anga man·a, uko an·ching nina, Toi Skianirang odhai 10 pod 20. Iano indake agana, ianora kaketgipani sreni gimin agana, aro kaketgipa srekora Isolara namnikana. Hallelujah. Je na·a Isolko namnikatna sikgenchim ong·ode, na·a nang·ni ku·sikchi, na·a kaketko na·a aganbona. Kaketko na·a jakkalrongbona. Uchina agana, na·a ma·sina gita man·gen, Isol nang·o please ong·enga. Hallelujah. Praise the Lord. Uni ja·mano Toi Skianirang odhai 15 pod 4. Iara maina, the tongue that bring healing na. Ka·sinatgipa ba an·sengatgipa sre. Bang·a Isolni manderang jensalo ku·sikchi agana, aganachim basakobade manderang an·sengaia. Dukni somoio nang·ni ku·sikchi agangipa kattachi manderang ka·sina gita nanga, tom·tomna gita nanga, aro an·sengna gita nanga. Amen. Uni Toi Skianirang odhai 15 pod 2-oban gisik gnanggipani sreni gimin uno agana. The tongue of the wise inemna. An·ching Isolni manderangde da·siban aganenga, an·ching da·oban aganenga. Gitel Jisuko ra·chakemingna janggi tanggiparang, nang·ni janggi tanganio Gitel donggenchim ong·ode, Gitel Jisuni gisik nang·ni janggi tanganio donggenchim ong·ode, na·a seng·gipa ong·a. Amen. Hai saksa nie rake agana, anga seng·gipa ong·a. Amen. Knakuja aro rake agana, anga seng·gipa ong·a. Amen. Isolni dedrarangde seng·gipa ong·a. Uni giminsa, seng·na gitara maiko dakna gita nanga? Maiko dakna gita nanga, seng·na gitara? Maiko dakna nanga? Poraina gita nanga. Kali sastro ong·ja, man·a dipete batabana ki·tapko poraibo. Iano na·simang angni jonggipa nokgiparang, na·simang chadamberang, da·o na·simangni taning, brain, sharp ong·miting. Ia sharp ong·mitingon ma·sina jotton ka·bo. Angni ripengrang donga, jensalo bisong angko grongna re·baa, anga bilongen kusi ong·a. Maina bisongni ku·sikkonide, beben bisong Isolko ma·sija, indiba manderang bilongen poraia skia donggiparang ong·a. Aro bisongde nangai nangjairangkode golpo ka·ja. Anga bisong baksa golpo ka·emna aiao inmanpila. Indakpile maidake mande seng·a inemna. Bisongde Isolko ma·sijachim. Indo dakpile seng·a. An·ching Isolko ma·sigiparangde aro bata seng·na gita nanga. Amen. Aganbo, anga aroban seng·patgen inemna. Ka·sine ong·ja rake aganbo. Saksa sakgipinko nie aganbo. Amen. Hai, Isolna rake jakpalokna. Gitrang nombor 66 pod 17-o. Mai dakgipa sreako Isolara namnikana, praise on the tongue na. Ia ku·sikko sakgipinrangna praise ka·ako, Isolna praise ka·ako. An·chingni ranta dongja, an·chingde sakgipinni gimin namako agana gita. Indiba Isolde jerang sakgipinni gimin namako agana, ukode namnikana. Sakgipinni gimin namako aganani an·chingde batamana sakgipinko salonasa jotton ka·a. Bini maiba namgijako ma·siode ua namgijakosa agana jotton ka·a. Indiba ua mande mingsa nama kamko ka·ode ukode agana sikjawa. Maiba ka·e uko Isol ra·doaha ukode batesa jrip donggen knana sikja angade ina gita. Indiba an·ching Isolni ku·sikko an·ching man·giparang jean jekon Isol agana nang·ko angni ku·sik gita jakkalgen inggiparangde mai pangnan chingni ku·sikkonide ra·doanikosa an·chingde agana gita nangana. Hallelujah. Praise the Lord. Uni ja·mano Gitrang nombor 119, pod 172-o Isolni kattako ring·gipa sreana, tongue singing of the word. Da·si iano gimikan Isolni kattarangko na·simang ring·engachim. Ia Isolni kattako ring·anide bilongen, bilongen Isolko please ka·ana. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Toi Skianirang odhai 31 pod 27. Ka·saani niam gnanggipa sre ba faithful instruction on tongue na. An·chingni ku·sikoni namgipa instruction-rangko an·ching agana gita nangenga. An·ching ong·gija instruction-rangko on·na gita nangjaenga. Ong·gija instruct ka·genchimode, ba ong·gija niamrangko an·ching skigenchimode ong·jawa. Da·si salo jerangan camp-o dongaha, na·simang adita the Prevention of Children from Sexual Offence Act-ni gimin adita knaha. Iarangde niamrang. Aro indakgipa niamrangko ma·simana instruction-ko an·ching follow ka·na gita nanga. Da·o an·ching ia a·gilsako dongenga, an·ching India a·songo dongenga. India a·songni niamko an·chingde ja·rikna gita nanga, manina gita nanga. Aro iakora maini giminna? Isolko ma·siani gimin. Hallelujah. Maina jerangan Isolko ma·sija, uade mamung saloban niamkoban manija. Niamko manigipan Isolko ma·sigiparangsa, Gitel Jisuko ma·sigiparangsa. Bang·arangan da·oban donga, jean Gitel Jisuko ma·siana, indiba niamrangko pe·aiamo. Anga Williamnagar traffic-ko in-charge ong·emna da·o kam ka·enga. Anga nika, bang·arangan baskode duk ong·a. Isolko ma·sigiparangan niamko ja·rikja. Unigimin an·chingde niamko ja·rikgiparang sre ong·na gita nangaha. Uni ja·mano Gitrang number 126 pod 2. Tongue, katchani git ring·gipa sreana, tongue with singing of joy na. Da·si iano katchaemna na·simang ring·aha, na·simang ring·mitingo Isolni presence-ko bilongen bilake feel ka·engachim. Hallelujah. Ma·sina man·pila Isolni presence iano donga ine. Na·simang gimikon Isolni presence donga. Amen. Hallelujah. Isolna rake hallelujah ina man·genma? Hallelujah-ni ortoara maia? Hallel-ara chrikanina, injroanina. Aro iara sako ia minga? Isolni bimingan ia ong·a. Yahweh ine agana. Gitel Jisuko maidake minga? Yeshua. Mo, ia gimikan ia, iade Isolsa. Hosea, Jeremiah. Ia, ia Isolsa. Hallelujah. Isolna, Isolna a·bokani, chrikani. Aro Isolna a·bokgenchim ong·ode, Isolni aiao inmangipa presence-rang donga. Sa·grerangan re·bapilana mo. Isolna introde, bisongban introna skana. Anga aiao inmanpila, Watatarangko jensalo poraia, aiao inmanpila. Sa·gre jensalo ia subedarona re·baemna Pitorko okamchina gita ge·etaha, anga chanchiengachim, sa·gre an·tangban re·baemna Gitel Jisuni gimin agana man·achim. Indiba sa·grede agana man·ja jokatani giminde. Pitorko okamna gitasan kali agana, Pitorko okamo, ia nang·na namako, nama koborko nang·na on·gen inemna, nama agananiko on·gen inemna. Aiao inmanpil, aiao inmanpilgipa sa·grerangan agana gita man·ja. An·chingsa Isolni gimin agana gita man·a, Jisu Kristoni gimin agana gita man·a. Aro ia ukon Isolara an·chingna aganenga maiko, anga nang·ko angni sre dakgen. Amen. Haleluya. Hai Isolna rake jakpa dongna. Ka·sara angni nonggipa jonggiparang, Isol na·simangko jakkalna gita ska. Ia chasongo namgija manderang bilongen bang·a. Indiba namgipa manderang bilongen komia. Aro an·ching namgiparang, Gitel Jisuko ma·sigiparang, an·ching a·gilsakona namako ra·angjaode, ia a·gilsakde ta·raken bon·na gita am·enga. Da·o Russia-o, Russia aro Ukraine-ni dakgrikako gimikan ma·sia. Dal·a dakgrikani ong·enga. An·ching nikenga, darangban uno action-an dongja. Namakon dakjaenga. Dakgriknasa on·enga. Tangka paisakosan on·enga. Silairangkosan on·enga. Aro dakgrikbo on·na gita. Indiba darangban tom·tomatjaenga. Indiba an·ching Isolni de ong·e an·ching iano dongeba an·ching tom·tomatna man·a. Maini giminna? Maina an·ching Isolni ku·sik ong·a. Amen. Jensalo an·ching Isolni manderang Isolni ku·sik ong·emingna an·ching maikoba positive-ko agana ong·ode uko Isol dakgen. Haleluya. Amen. Hai an·ching apsan chadengna. Pangnan, anga unasa aganronga, na·simangkoban, pangnan iako mingsako agangen, na·simangde ramram mande ong·ja. Da·si saloban uko aganaha, na·simangde ramram mande ong·ja. Na·simangde extraordinary manderangsa. Ia maiba git rongtalgiparang re·bagenchimode, mitelbegen. Hai an·ching an·tangtangni mikronko mikchipemna, Isolchiko niatna, Gitel Jisuchiko niatna. Ia sreko an·chingna namanasa Isolara patiachim. Indiba ia sreko an·ching bamatna da·ona kingking man·kujaenga. An·chingde Isolni spokesperson-sa. Isol jeko agana ska direct aganja, indiba an·chingni through-sa agangen inemna Jeremia odhai 15 pod 19-o aganenga. An·chingde spokesman-rangsa Isolni. Uni gimin, hai an·ching Isolchiko nina. An·ching re·anggipa sal somoio, an·ching maiko aganaha, maiko dakaha, uade dal·ja. Indiba da·o re·baenggipa somoio, na maiko dakgen, uasa dal·a. Aro re·baenggipa somoio, hai an·ching Isolna an·ching, aroban Isolni rasongna an·ching kam ka·na, namako agana, aro ua pilakan ong·gen. Na cholgrirangna an·ching bi·na, bilgrigiparangna bi·na, na jean Gitel Jisuko ma·sikuja, uarangna an·ching bi·na, aro uarangko Gitel Jisuni gimin an·ching agana, Isolko chuatna, Isolko mande ra·na, aro Isolni kattao agana, angko mande ra·gipako anga mande ra·a. Amen. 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 Haleluya. Haleluya. An·ching mingsa gitko ring·na. Ia mingsa gitko ring·engon, an·ching an·tangtang Isoloban an·ching bi·na. Isolo bi·emingna, an·ching Isolo kema bi·na nanggenchimode Isolo an·ching kema bi·na. Na·simang sakantikon bilake jakkalchina. Na·simangde ramram manderang ong·ja, ordinary manderang ong·ja. Na·simangde Isolni spokespersonsa. Salgini manderang ia a·gilsako Isolko represent ka·giparangsa na·simangde ong·a. Uni gimin an·ching hai, an·ching Isolni representative ong·emingna, Isolni representative gita an·ching janggi tangna. Hallelujah, Gitel, chinga nang·ko mitela. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Anga bon·kame angni brother-ko anga mol·molna gita sika, re·baemingna, nang·ni ku·sikchi bi·emingna, Isolko mitelemingna, an·chingni tom·aniko an·ching dal·na dontongna. Haleluya. Mitela chua dakma dakranggipa an·ching Isol Jihoba. An·ching bi·gen, an·ching Isolna agangen. Hai an·ching mikchipna aro bi·na. Mitela chuata didua manderangko man·akranggipa. Nang· Gitelrangni Gitel, nang· Rajarangni Raja. Nang· sason ka·gipa Isol ong·a. Haleluya. Nang· jatna aro a·songna, Gitel nang·ni manderangna ka·sagipa Gitel nang· ong·a. Nang·ni ka·saaniko man·e da·alo chinga nang·ni mikkango chadenga. Gitel nang·ni mikkango chadenggipa sakantini gisik ka·tongko Gitel nang· doktikgipa, Gitel nang· do·gaogipa Gitel nang· ong·a. Sakantini janggi tanganiko ra·dogipa nang· man·e chatgipa an·senggipa nang· Isol ong·a. Gitel chinga ia camp-ko dingtangmancha nang·nan pakwata. Ia somoio Gitel nang·ni nokkolko jakkalaninaba nang·ko mitela. Gitel dingtangmancha nang·ni nokkol pamong. Ia nambegipa antamo dingtangmancha nang·ni party ministry-rangchi Gitel nang·ni kattarangoniko agana man·aha. Iarang Gitel nang·ni sikaon ong·a. Nang·ni ka·saani gimin ong·a. Gitel iana nang·ko mitela aro nang·ni nokkol pamongko Gitel uni janggi tanganio, uni nokdangko rikanio, uni salbis ka·anio, uni nokdangna janggi tangna pilak kamo Gitel nang·ko watgalgijagipa ong·china, aro Gitel na·aba uamangni nokdangko gisik ra·bo, Gitel nang· watgaljachina, uni chrok bang·a janggirangko Gitel nang·ni songnok montolio chapatako man·china. Gitel Jihoba nang·ni bimungo, Gitel nang·ni nokkol pamongna blessing-ko agana. Aro tom·baenggipa ia walni bako, ia playground-o dongenggipa, pandalo napenggipa, aro songo noko dongenggipa, pilakni kosako nang·ni rongtalgipa gisikni walchi parape·aniko man·china. Chinga nang·ko olakkiangkugen, manderangkugen, Gitel chinga knal salni bakoba, aro knal antamoba, Gitel Robibal antamona kingking Gitel nang· dongpabo, aro sakantini kosako Gitel nang·ni rongtalgipa gisikko on·e na tom·tomania an·seng baljokaniko Gitel nang· on·china. Ia nambegipa somoio, ia antamo, Gitel tom·bagipa sakantina Gitel nang· man·e cha·ani gisik seng·ani an·seng baljokaniko na·a sakantini kosako nang· rodapchina, tanggipa Gitel Jisuni bimungo, ia season-ko matchotna, patianiko man·na mitelan baksa, Jihoba Gitel nang·o mol·mole bi·a. Apsan agangen. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hai, jakpara.